Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammadan rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahul awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, khatamul anbiya wal mursalin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabil karim wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Allahumma syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Puji dan syukur geutanyoe banmandum keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana bak malam nyoe deungon idin Allah keupada geutanyoe banmandum mantong neubri nikmat nyang paleng rayeuk dari sigala nikmat nyang laén. Teuh nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat iman dan nikmat Islam. Trok geutanyoe bak malam nyoe keunoe kareuna panggilan iman. Trok geutanyoe bak malam nyoe keunoe kareuna panggilan Islam. Kareuna iman Islam mantong bak jiwa geutanyoe trok. Dan tajak nyoe kon kareuna laén, kareuna untuk taneuk peuteun iman. Beutôi-beutôi nyang ka tapeugah geutanyoe ureuëng mukmin. Dan beutôi-beutôi tanyoe untuk tapeusilahé syiar Islam, kareuna ka lheueh taakui geutanyoe adalah ureuëng Islam. Tapi meunyoe ureuëng nyang hana lé iman, ureuëng nyang hana lé jiwa Islam, han jak. Han jijak. Maka geutanyoe nikmat nyoe tapeuteun teungku. Iman Islam meuhai. Untuk seulamat di dunia dan seulamat lam kubu, seulamat tawoe nanggroe akhirat kekal. Kon siat nanggroe akhirat kekal. Nyoe nikmat nyang paleng rayeuk nyang peureulée geutanyoe tasyukuri. Nyang keudua, nikmat óh lheueh nyan nikmat sehat. Na teungku tudum yum nikmat sehat neutanyong bak ureuëng nyang ka sakét nyang han item puléh lé. Ureuëng sakét lam tika éh hana lé puléh. Neutanyong, na neutuoh kiban lé maksiat? Allah. Lôn peugah lé. Lôn peugah lé. Awak karab maté. Nyan nikmat sehat nyoe padum yum. Hana payah tapeuteubiet péng miliaran, hana, mantong neubri lé Allah seugar. Tatarek mangat, tapeuleueh mangat, dumna. Nyan padum yum. Ék taboh yum, hai. Man nikmat beureukat umu malam nyoe. Dumna nyang ka abéh woe bak Allah. Persen nyang paleng niet teuk umat dalam dunia nyoe keuh nyoe, leubeh le ka abéh dalam kuburan. 24 boh nabi ka abéh umat lam kuburan, tinggai umat Nabi Muhammad nyoe pun kon 1000 thon, 1400 thon. Le that bacut teuk umu donya nyoe. Nyoe 9 buleuen Maret nyoe ngon kon taeu geurana mata uroe peugah. Mai tanyoe hana tapatéh taeu, oh lheueh taeu jan tapatéh. Bék sampai gohlom taeu ka meudawa ilée maté ureuëng bina. Eu ilée teuk. Nyoe dumna teuk umat Nabi. Laén ka abéh lam uruek mandum. 24 boh rasul umat, oh ka. Nyoe umat Nabi Muhammad pun ka 1400 thon. Ho ka umat nyan, nyoe geutanyoe pajan. Meunyoe bak taeu muphéh-phéh, muphéh-phéh can na treb lé. Kadang teungoh beungoh, phoh. Baru tateupeue nikmat umu, nikmat beureukat umu, dan nikmat-nikmat nyang laén. Allah hana neulakée sapeue. Neubi umu, neubi sehat, neubi mata, neubi macam oksigen tiep uroe, tiep malam, pangkat, jabatan, aneuëk. Nyang ladôm na dua aneuëk, lhée aneuëk, ladôm 12 aneuëk, saboh yah, saboh ma. Soe bri nyan? Allah. Na geulakée balasan? Hana. Peue cit geuyue lé Allah Taala? Tingkatkan puji dan syukur. Ibadah. Ya, ibadah pih nyoe kon keupada Allah. Taibadah man saboh donya geutanyoe hana meusidroe maksiet, Allah lagée droeneuh cit. Bék neupike hebat Allah ngon geutanyoe ibadat, hana. Nyoe man saboh donya keuneuk peubuet maksiet, meusidroe bék lé ibadat. Allah teutap Allah, hana itreun pangkat. Hana itreun pangkat Allah. Lagée droeneuh Allah Maha Tinggi, Maha Esa, Maha Kuasa. Ingat. Teuma tanyoe beusyukur keudroe. Teuh taibadat keudroe. Peureulée droe beukon, ibadat beusyukur. Hana peureulée, teuseurah. Woe teuk, woe keudeh. Teuk lôn tuan peugah mubiôh. Nyoe kheueh tingkatkan pujoe dan syukur. Óh lheueh nyan meuseulaweuet keupada Rasulullah. Meuseulaweuet keupada Rasulullah. Sigoe tameuseulaweuet, Allah 10 neumeuseulaweuet geutanyoe. Jadi, seulaweuet dan saleuem nyoe keupada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keupada keuluwarga Nabi, sahabat-sahabat Nabi, tabi'in, peungikot sahabat, tabi'ut tabi'in, peungikot-peungikot nyan lom. Ulama-ulama mutaqaddimin ka abéh woe bak Allah, ulama-ulama mutaakhirin ka abéh woe bak Allah, ulama-ulama muktabar nyan pun ka abéh. Karab abéh, tinggai sidroe dua droe teuk. Hampir seuluruh Aceh jinoe nyan ulama sakét. Tinggai teuk abu laén, abu-abu. Abu-abu. Meulabô meudum. Abu hana lé. Abu-abu rata sagoe, abu-abu, abu-abu. Man pakiban geutanyoe ka abéh meuabée-abée. Seudeh engkok. Pakiban nanggroe Aceh. Meuseudangkan mantong ulama sidroe nyoe lagée nyoe keuadaan, lagée nyoe keujadian, lagée nyoe aneuëk tanyoe, ureuëng hana lé galak keu agama, hana lé galak keu syariat, paki meuhana. Peue donya nyoe ka seb taudeb nyoe dumnoe treb ka seb jaweueb. Seb taudeb seunang kaya 60 thon, 70 thon, ék seb. Jaweueb, meunyoe na ureuëng jaweueb sép, hana sehat. Hana sehat. Ka sép di lôn 60 thon, sép. Na neutudong trép dalam kuburan. Lam kuburan nyan na nyang pike 2000 thon. Ka sép taudép jih blang padang macam ploh ribée thon. Iho sabé peue ka meumada deungon udép geutanyoe lam donya 70 thon tapeubuet maté macam-macam tu taneuk puwoe keudeh ho. Nyoe payah reunong malam nyoe. Payah reunong. Bék udép 60 thon penyesalan abadi. Seungsara abadi. Malapetaka. Dah hana jalan woe lé keunoe. Hana jalan lé. Hana jalan lé. Maka nyoe nyang Maka geutanyoe nyang troh bak malam nyoe mandum nyoe keu dasar. Nabi Muhammad, Rasul dan sebagainya, ulama, sahabat ka neupeuleumah geutanyoe. Saboh bahasa penting, kadang teuk tuwoe. Dunia keperluan, akhirat tujuan. Nyan kuah. Mandum-mandum teungku nyang ka neudeungoe bék peunyesalan singoh. Dunia keperluan, penting dunia. Beujroh di dunia, beukaya di dunia, beu-ék tameuseudeukah di dunia, beu-ék tapeubuet ibadat, penting, penting. Tapi tujuan akhirat. Nyan kuah. Bék jak peugah dunia hana peureulée, soe peugah? Dunia hana peureulée, pi gobnyan lam dunia aju. Dunia hana peureulée, pi gobnyan dunia aju. Dunia peureulée, tapi tujuan akhirat. Akhirat tujuan. Na tujuan nyang lôn tanyong mandum, na tujuan di dunia untuk di dunia. Nyang lôn peuleumah ureuëng kaya, peue atra jinoe ka abéh maté. Dunia keperluan, akhirat tujuan. Man tujuan akhirat, ék trok geutanyoe nyoe buet teutiek uroe. Tanyong bak hati kecil. Nyoe teungku, teungku pike ka peudato, meumulai gohlom. Kon na nyang ladôm, nyoe ka geupeudato sang Nabi nyoe. Hana nyang teuhoreumat keu lôn preh. Nyoe gohlom peudato. Meunyoe ureuëng maén bola mantong warming up. Awak nyoe kheun ka warming up, warming up. Lagée telepon up ikheun, padahai telepon up. Jadi mantong gohlom peudato nyoe, mantong peungantar biôh. Ulôn tuan bak malam nyoe cukup merasa bahagia. Nyang ka troh lôn tuan keunoe, lôn tuan kalon keuadaan. Maka peurlu that-that ulôn tuan ucapkan terima kasih rayeuk that-that kepada gurée-gurée di sinoe, teungku-teungku di sinoe, ya. Dan meunan cit tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, dan seluruh panitia nyang hadir bak malam nyoe. Dan keupada ngon ulôn tuan, Kepala Kankemenag Bireuen, Doktor Teungku Haji Mai Yusri, MA, nyang hadir. Meunan cit keupada rekan-rekan, teungku-teungku, hadirin hadirat sekalian, lôn hana le lôn jak hitong penghormatan mengingat watée. Dan watée peudato meulayeue hana treb. Sijeuem, nyoe ka habéh 15 minét. 45 minét teuk sagai. Dua goe teungeut sigoe jaga ka habéh. Tapi nyan teungeut sabé-sabé habéh. Dan banteun di Tangse tanyoe Geumpang. Dari Geumpang ngon poh 4, troh Tangse, troh Ulueng Putu ka poh 6, na jamé. Jadi malam nyoe hana panyang tanyoe peugah haba. Teuma nyang peunteng that-that ulôn tuan peugah cukup bahagia tuan jak keunoe. Andai kata lagée nyoe ureuëng seuluruh Aceh jipeugét meunasah lagée nyoe syiar, singoh Aceh gét. Nyoe kon gleh mandum kalon. Ho-ho tajak gleh. Ulôn tuan lam WC bunoe rab hana lôn tuan teubiet kareuna gleh. Na WC laén sang ék hai teubiet, idong payah tatôb. That tatôb meuninggai teuh. Nyan dum gleh. Pakon? Até gleh. Pakon? Ureuëng gleh. Pakon? Ureuëng ka gleh-gleh. Ulôn tuan asai bak jak keunoe u Bireuen bak 88, nyang blah nan, Teungku ka keumana, langsong hinoe seumayang, meusidroe hana tiri ulôn tuan. Adoe ngieng treb, deh ngieng. Ilôn pi lôn ngieng, lôn jak aju. Hai meungieng-meungieng mantong, peue tajak pike. Hana basi, hana kôh, hana salam. Ngieng, ngieng, keureuléng, keureuléng. Ikhém hai tem. Mudah jak aju. Sering. Na lôn tuan seumayang sigoe nyang jeuet keu seujarah nyoe. Keu seujarah jeuet. Peue? Euncien bak tunyok, bak inong tunyok jaroe. Watée kheun asyhadu an la ilaha illallah, mata euncien na teulông. Mata euncien ijo. Nyang geupeuteulob. Le geugét-gét keunan keudroe geuh. Gét-gét, gét-gét keudroe geuh. Teuingat lôn. Tapi meunyoe hina hinoe lôn lakée meu'ah aku. Ha, nyan tiga teujarah lôn kheun. Lôn ngieng lôn jak ukeue. Na ureuëng nyan. Na sagoe jih, sagoe nyoe lôn dong, han lôn jeuet dong lé. Boh kupeue teuma teuneulheueh asyhadu an la ilaha illallah lôn ateueh cing gobnyan. Dan keukompakan nyang lagée nyoe peureulée Teungku. Tu taneuk pike agama ukeue runyam that gak. Nyoe khanduri maulud na. Lheueh nyan pidato malam nyoe keudua malam. Nyang beuklam nyan ureuëng muda mantong. Nyang pidato beuklam, aneuëk muda. Lôn tuan muda cit, barô 60 peuet. Barô 60 peuet Teungku. Nyan putôh lé pat dicok internet 20 thon nyang ka lheueh. Meuraheueng lom. Man ka jeuet cit. Nyoe pane itam mandum ka abéh putéh mandum. Lôn jak ukeue mungken ka abéh duroh mandum. Hana lé ka tuha. Maka malam nyoe Teungku deungoe pidato ureuëng tuha. Peunteng. Ureuëng muda peunteng. Pakon? Nyoe dua uroe teuk tanyoe. Ho jak. Ho jak, ho trok, enteuk lôn tuan peugah. Soe nyang awai woe? Hana meuteumé deungoe. Keumudian bak malam nyoe Teungku, tanyoe khusus, ha, memperingati lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe khusus tema malam nyoe. Tanyong lé gob. Pakon Nabi Muhammad nyang na tapeugét maulid, pakon nabi-nabi laén hana? Meunyoe tapeugét mandum nabi, tapike? Kareuna meunyoe hana Nabi Muhammad, hana nabi laén. Meunyoe hana Muhammad, hana laén. Nyang bri syafaat uroe akhirat Nabi Muhammad, nabi laén hana mampu. Nabi-nabi laén pajan jak bak Nabi Muhammad. Ma, bék taneuk peugét acara memperingati lagée nyoe. Hai. Nyang na neupeubuet lé Allah Subhanahu wa Taala keu Nabi Muhammad. Nyang laén hana neupeubuet lé Allah Taala, neuyue mantong bak tanyoe. Puasa, puasa, Allah hana neupuasa. Seumayang, neuyue geutanyoe, Allah hana neuseumayang. Nah, soe nyang jaweueb na tanyoe? Na geuseumayang Allah Taala? Geutanyoe? Yue. Jakeuet. Bôh, gobnyan na. Tapi óh troh bak meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, ha. Na geumeuseulaweuet Allah Taala, ci jaweueb. Soe nyang keu hana tanyoe? Na, na geumeuseulaweuet. Berarti kelebihan Nabi Muhammad luar biasa. Innallaha wa malaikatahu yusalluna يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Na tadeungoe? Man pakon cit teungeut? Asai tameuseulaweuet laju teungeut lagée aneuk miet teupeuratéb. Innallaha, sesungguhnya Allah. Wa malaikatahu, malaikat Allah. Nyan galak. Allah, malaikat Allah, yusalluna 'alan nabi. Na geumeuseulaweuet lé Allah. Malaikat, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng mukmin mandum, "Sallu alaihi," seulaweuet, "wa sallimu taslima," ucapkan keselamatan sebaik-baiknya pada Rasulullah. Meunyoe meunan, geutanyoe nyoe harus talakukan meuseulaweuet nyang keujeuet dalam beurjanji, dalam zikir na seulaweuet kan? Seulaweuet kepada Rasulullah. Seulaweuet. Dunoe rahmat dan sejahtera bék tameuseulaweuet. Ha, jadi taundang. Nyoe kheueh acara geutanyoe di dalam memperingati Maulid nyoe. Ha. Nyang tanyoe lakukan nyoe mandum-mandum karena cinta kepada Nabi. Itu lôn tanyong bak droe mi nyoe mandum, hana si nyang jak roh geujak keunoe hana geutoho jak lé. Bak geujak-jak ka roh keunoe keuneuk teubiet pahan jeuet nyang laén. Nyoe nyang ka neujak keunoe, pakon 'oh tatanyong neujak duek keunoe, neujak piôh keunoe, pakon? Karena cinta kepada nyoe. Nyoe. Mi, nyan lheueh neujak di rumoh neuboh beudak, neuboh ceulak, neujak lilom. Nyoe nyang ka troh keunoe, pakon? Karena cinta kepada Nabi. Nyoe neu-eu that teuh. Ureuëng-ureuëng nyang kon cinta kepada Nabi hai. Nyang cinta kepada TV, nyang cinta kepada kupi. Ya? Nyan hai ijak keunoe. Hideh bak keudè kupi. Cinta kepada bola. Cukup sayang Teungku, óh lheueh geujieb kupi ubé ék, geunonton bola ubé ék, óh lheueh geuduek ubé ék, man maté sapeue watan. Nah, na geumé kupi lam uruek? Nah, hana. Na geumé parabola lam uruek? Hana. Na geumé HP lam uruek? Hana. Nyang ka geuduek meujeuem-jeuem geupeuhabéh watée, na geumé? Hana. Tanyoe, nyoe nyang ka trok lagée nyoe, lagée nyoe taduek, lagée nyoe tadeungoe, óh maté na tamé lam uruek? Nah. Han patéh. Padahai patéh hana maté lom. Nah, nyoe kheueh nyang tamé, nyoe kheueh nyang tamé. Meunyoe tatanyong, nyoe neupeugét acara ka lhée malam pakon, sikrek jaweueb, cinta kepada Nabi. Mah lôn peugét. Abéh khanduri lagée nyoe uroe malam beungoh seupôt, cinta kepada Nabi. Meunyoe meunan Nabi neukheun, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu ulôn, na jih beusama lôn dalam syeuruga. Nyoe kana nyoe cinta kepada Nabi. "Man jama'an nasa," neukheun lé Imam Syafi'i, peusaho ureuëng. "Limaulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hayya'a lahum ta'aman." Geuseudiakan makanan-makanan mandum, soe nyang jak keunoe. "Wa amala sholihan," geupeubuet amai saleh. Baca Quran, baca beurjanji, peugah seujarah-seujarah lahé Nabi, sifeuet-sifeuet akhlak Nabi untuk contoh dalam udeb, nyan kheun amal sholihan. "Ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin." Neubangkét geutanyoe lé Allah teungoh beusama ureuëng saleh, ureuëng syahid, nabi-nabi. Jadi nyoe dan cukup penting lé geutanyoe tapeugét acara dalam keadaan nyoe lagée nyoe jameun. Nyoe lagée nyoe perkembangan, lagée nyoe ka keadaan penting. Dum tapeugét lagée nyoe, dakwah, maulud, memperingati lagée nyoe ureuëng, meunyoe hana tapeugét lé atra nyoe na neutuoh ureuëng, hana hi lé. Keu lé ureuëng, orang-orangan. Hai dumnoe tapeugét, dumnoe keujadian lagée nyoe ureuëng. Na jak tanyong balong. Peue tanyong? Hai bi, hana beurubah ureuëng. Hah? Hana beurubah. Pakon? Dumnoe dakwah, dumnoe pengajian, dumnoe balée, dumnoe, hana beurubah dumnoe ureuëng. Sangkira hana balée, hana pengajian, hana seumeubeuet, hana khutubah, na mandum ka bijék keu leumo. Lôn kheun. Deungon na dakwah meutheun, deungon na ceuramah meutheun. Miseue jih syariat Islam jak peugah, hana beurubah. Sangkira hana teudong syariat Islam di Aceh, nyoe ureuëng ka bit teulhon mandum. Saban dari lagée di Medan, saban lagée di Tamieng, saban lagée, sangkira hana meubeuôk meusiliek syariat Islam, nyoe ureuëng hana trok ulée lé nyan, siluweue hana, teupeu hana lé. Han patéh, tatéh teungoh. Peugah keudeh u propinsi, bék lé syariat, neu thon ukeue kiban hi ureuëng. Hi atra lam blang. Bék peugah hana meutheun. Cuma seumayang nyoe urusan tanyoe. Ureuëng hai jeuet lhon. Walaupun keutat-keutat, tapi meunyoe hana syariat, cit kon keutat, cit hana teupeu bina. Meunyoe meunan peue nyang tapeugét nyoe, walaupun hana sempurna, tapi na faedah. Teuma ubeut, ada ubeut pih na faedah. Nyoe teungku, peureulée that-that geutanyoe ukeue banyak. Nyoe taneuk ngieng mantong padum boh contoh, ya, bak Rasulullah sehingga jeuet talaksanakan dalam kehidupan geutanyoe sehari-hari. Jadikanlah tauladan sifeuet Rasulullah segala-galanya untuk geutanyoe talaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Nyoe lôn neuk peugah beuôk mantong. Rasulullah geuthat diseunangi oleh umat, bahkan oleh lawan. Karena Rasulullah cukup sederhana dan cukup bijak. Lôn tuan peugah mantong saboh contoh. Anas bin Malik neupeugah, teuh ditanyong lé sidroe ureuëng, "Padum thon Anas di rumoh Nabi?" Anas bin Malik neujaweueb, "Mantong ubeuet nyoe nyan, 10 thon." 10 thon di rumoh Nabi. Na meuri glak, na meuri palak, na meuri susah, geujaweueb lé Anas bin Malik. Peue neujaweueb? "10 thon lôn di rumoh Nabi, bék balaih glak, lôn bék balaih palak, meugalak lôn gohlom puléh." Nyan dumnan seunang. Hah? Dumnan itanyoe. Tatanyong, kiban di rumoh, gata glak ukah. Pakiban ngon yah, hai kupike. Pakiban ngon ma, hai kuingat. Ma droe yah droe, hai pike, hai jingat. Pakiban ngon atasan, hana kutu'oh peugah, that glak ukah. Ngon atasan hana gét, pakiban deungon majikan, peue seubab? Aneuk hana ngon ayah, mak pih meunan. Di lembaga, di masalah pat mantong, oh, pakon? Karena hana taikuti peue nyang neupeugah lé Nabi. Neukheun lé Rasul, neukheun lé Anas bin Malik, "Nabi tieb uroe hantom neukheun keu lôn, 'Oh.'" Hantom. Itanyoe keu peurumoh, "Nak empu." Baroe jih ya gohlom meukawen nyang su leumbot-leumbot. "Dek, bang." "Kiban dek?" "Gét, mah." Watée meukawen cok bu suleueng lom, ha, ngon sendok. Oh, watée ka tuha bacut ngon peuleupeuek meuria itakat. Padahai ureueng inong nyan cit, lakoe nyan cit. Nyoe watée ban peunganten. Oh, dudoe pam ipeuduek. Peue seubab? Kan karena tulus Kon kareuna ikhlas, mandum kareuna heuet keu seudiwara. Seudiwara siat. Oh, nyan hana lé. Rasulullah hana tom neukheun, "Oh, euh." Hana neukheun, "Wa lima sana'ta, pakon gata? Wala illa sana'ta, hana lagée nyoe tapeubuet." Hana neukheun. Pakriban cit neukheun, bahasa nyang sopan, nyang leumbut sehingga seunang deungon sahabat, seunang mandum-mandum nyoe.